Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sahabat fishing. Bertemu lagi dengan saya di My Channel 008. Nah, kali ini kita mau mancing lagi. Ini kita mancing gunakan umpan cacing. Target kita sedapatnya ikan apa yang kita dapat. Oke teman-teman sahabat fishing, kita lanjut mancing dulu. Oke teman-teman, mancingnya kita pindah aja. Di sini nggak mau makan ikannya. Kita cari spot ke bawah. Ini ikannya nggak mau makan. Kita pindah dulu. Kita cari spot yang baru ke sana. Oke teman-teman, saya bawa 2 joran itu untuk casting 1. Kita ke bawah, kita cari spot yang baru. Mudah-mudahan ikannya mau makan. Nah, kita pindah ke sini teman-teman. Mudah-mudahan ikannya mau makan umpan kita. Oke, kita tempat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah teman-teman, ini udah dimakan, baru dilempar. Udah dimakan teman-teman. Kena kau. Oke saudaraku, ini strike pertama kita ikan sepat. Alhamdulillah langsung strike. Ikan sepat. Aduh. Baru dilempar teman-teman, udah dimakan ikan sepat. Kita kasih makan lagi. Mudah-mudahan bisa makan lagi.
Yuk dimakan yuk. Nah benar teman-teman, langsung dimakan. Terus yuk dilanjut yuk. Kau kena lagi kau. Ini teman-teman yang kedua. Ikan sepat lagi. Alhamdulillah. Di sana tadi nggak mau makan ikan sepatnya. Oke teman-teman, kita cari yang ketiga. Kita lempar lagi. Yuk makan lagi yuk. Nah benar teman-teman, dimakan lagi tuh. Terus bawa terus. Terus makan terus teman-teman, namun tidak kena. Terus sepatnya. Emosi. Ikannya buat emosi teman-teman. Gak mau apa ini.
Akhirnya kena juga kau. Oke saudaraku, alhamdulillah ini strike yang ketiga. Oke, saudaraku, mancingnya kita sudahi dulu. Ini mancing ikan sepatnya buat emosi, capek ngumpan terus tapi ikannya nggak kena. Jadi kita sudahi dulu mancingnya, sampai bertemu lagi di lain waktu, di lain kesempatan. Oke, salam sahabat fishing.